það var svona eins að rekast á sko álfkonu í útlegð. Svona íslenskan söng álf í sjálfskipaðri útlegð. Og hún svona í fasi sínu öllu þá ber hún með sér sko svona sem að tala hún eins og nasjonalisti sko, svona hreinleika landsins og náttúrunar sko. Manni sem að ég fór á svið, hann fyndi hérna að pæliði, þá var ég 6 ára og var í tónlistaskólanum í Hafnarfirði að læra á blokkflautu. Og þá var sett upp lítið verk fyrir okkur nefndina og ég kom fram svona heima baslaða skikkju og söng Minn herra konungur. Og svo kom önnur lína, man ekki hvernig hún var. En ég man eftir, bara, ég man ekki nein, ég man bara eftir þessu ég stóð á sviðinu í Hafnarfjörðar bíói og söng þessa, með þessa hvítu skikki með svona gull krossi á og söng þessa línu, sem meira man ég ekki. Sopransöngkonan Arndís Halla Ásgeirsdóttir hefur ekki verið mjög áberandi hér á landi. Hún syngur líka mest utan landsteinanna og er búsett í Þýskalandi. Þegar hún var táningur hafði hún aðalega áhuga á popmúsík og innritaði sig í tónlistaskóla FIH til að verða öflugri í popinu. En fljótlega kynntist hún klassikinni og fjall kylliflöt fyrir henni. Hún fór í söngskólanum í Reykjavík og kláraði námið þar. Eins og títtur efnilega tónlistarnemendur á Íslandi fór Arndís til útlanda að læra meira. Og eftir nokkra vangaveltur var Berlín fyrir valinu. Reyndar ætla hún ekki að vera það lengi, raunin varð önnur. Ég held bara að ég hafði bara átt að fara þangað. Þegar þar bara fekk ég bara mjög góða kennslu, lenti hjá mjög góðu fólki, mjög professional góðu fólki bæði sem ljósastjórar og söngkennarar og whatever, pianistar sem ég hef unnið með, mjög góðir og hérna, er bara sæl í Berlín. Ég er búin að vera í Berlín núna í 15 ár. Einhvern veginn hefur líf mitt farið allt öðruvísi heldur að ég hafði planað það. Það er alveg öllu. Ég ætlaði að fara út að, eftir ég hafa lent gegn mínum vilja, eiginlega, í Berlín. Ætlaði að vera í 2-3 ár, bara klára skólan og komast tilbaka. Og ég er þar ennþá. Ég fyrir ekki ekkert. Ég ætla sennilega að vera með svona aðal búsetur þar bara, allavega svona næstu árin. Þú ert ekkert með heimþrá? Jú, ég er með heimþrá. Og ég stundum verið að pæla, sko, náttúrulega á tímabili var ég hugsa að koma heim, svona kringum árið 2000. Þá er ég alveg, þá erum svolítið viðþolslaus, sko. En svo hef ég verið bara, ég hef alltaf gert það, ég hef alltaf komið heim eins mikið eins og ég hef getað, sko. Ég bý úti með kall og krakka, hund, ketti og tveimur kanninum. Tveimur kanninum? Stelpa mín er úti hjá okkur, hún er orðin núna 19. Ég er strák sem er hérna heima sem er að vera 21 árunum. Og hann á 3 börn, börnin hans er í Hamburg og koma oft til okkar. Og strákurinn minn er hérna heima og restin af minni fjölskyldu, nema systir minn er farið til Kanada og þannig að við erum svona bara svona á víð og dreif, en öll var góði vinir. Sambýlismaður Arndísar er þjóðveri og er tónlistamaður eins og hún. Hann heitir Holger Ílars og þau Arndís vinna saman í sýningunni Appassionata. Það er risavaxin fjölskyldusýning sem hefur notið mikilla vinsælda á undanfötnum árum. Holger er listrætt stjórnandi sýningarinnar. Hann vinnur við að byggja upp sýninguna og raðin er rétt saman og kom með tónlistina í hana og svo er hann að fer með sko af og til og fylgjast með að sýningin að sé ekki að fara að sjúskast og svona sko með svona supervising sko. Í sýningunni leika hestar stórt hlutverk. Þetta er líka eins konar hestasýning en þá ekki sirkus. Í hverju sýningu er skapaður fantasíu heimur sem hefur á sér ýmsar hliðar. Þú sest inn og þetta er svona draumur, svo er svona
já, saga sem er kannski, já, vera að tipla á og svo eru ofsalega fallið ljós og svo kemur kannski reykur á sviði og þetta er svona eins og draumur og meira verið kannski að skemmta fólki og ná til fólks á tilfinningasviðinu heldur en að koma með einhvern söguþrá sem er rökrétt framvinda af einhverju, sko. Við erum með hesta allstaðar áður heiminum, líka íslenska hestin, en þetta er samt ekki hestasýning í því formi að þetta séu bara hestar og sýna bara að því við erum með rosalega flott bæði tónlist við það og light design, þess að ljósa sjó, og erum með frábæra aðila þar. Við erum með dansara líka, flotta bæði ballettdansara við erum með og við erum líka verið með sko, modern dansara. Óperusöngvara og við erum með á næsta árið erum við líka með musical söngvara og ég er svona the voice of appassionata, svona sem svona, já, rödd appassionata. Við erum í nýrri borg og oft í nýju landi hverja helgi og við erum að sýna frá enda október eða byrju nóvember fram í enda maí, byrjun júní. Þannig við erum allan veturinn á mismunandi stöðum, sko, þetta er mjög stórt og við erum með kannski, segjum, 2-3000 manns minnst á hverri sýningu og upp í 12.000 manns á sýningu í stóru arenunum, eða við tökum svo arenur, og við erum með 2-5 sýningar á helgi, þannig við erum að leika og spila og sýna fyrir kannski já, vel yfir 500.000 manns á leikári. Ég er óperusöngkona og ég hef verið að syngja óperur og óperusviði í líka stóru húsunum í meira en 10 ár. En ég er farin núna að þróa mig í svolítið aðra átt. Ég er farin að koma meira inn á svona cross classic. Eftir að fór að byrja í passionata. Cross classic, þá er maður þá er maður ekki bara í klassík eða í poppi eða í, þú veist, þá er ég að blanda saman þessum tveimur oft músík stefnum. Það þarf hugrekki í þetta að stíga út úr hinu klassíska rými sem er, ef þú ert búin að ná þar inn á annað borð, þá ertu alltaf öruggu vatni, sko. Svona, hvað getur við sagt? Gagnvart einhver óskilgreindi lista elítu, sko. Þú ert að syngja við stór óperuhús og þú ert í óperunni. Að fara þaðan út yfir í þessu hún er að gera, að syngja í þessu stóra fjölleikahúsi sem fer um Evrópu, fer um heiminn, eitt stærsta sinna tegundar í veröldinni og koma þar fram sem klassísku söngvari. Mér finnst það töff. Hún er að vikka út landamærin, hún þorir að brjóta normið. Hún er svo opin fyrir alltaf sko að kynnast til þessu nýju fólki og opin fyrir nýju hugmyndum. Hún er ekki aldrei einskorað sig við neitt og hún er þannig sem manneska sjálf. Og ég held að það komi rosalega mikið í gegn sko hvernig hún er líka sem sönguna. Að hún er ekkit sko einskorað sig við klassík, heldur sko er alltaf tilbúin að fara nýja leiðir, prófa eitthvað nýtt. Ó Guð vorus lands, ó land vorus Guð. Sem tilbýður Guðsinn og Söngur í fuglum og fagur brimin sem speglast í sjónum og sólin og allt
Vatnin og dalir og lóana voru með unga í hreiðri og árnar og alltaf. Lóana voru með unga og alltaf. Það var alltaf verið að hræða mann með því í gamla daga að maður mætti ekki blanda saman, óperusöngur mætti ekki syngja annað heldur en óperu að því að það færi svo illa með röddina og myndi eyðileggja mann. Það ekki rétt. Ég búin að vera að syngja núna margar stefnur innan míns ramma auðvitað en margar stefnur og vinna með söngkennara til þess að hjálpa mér við að hafa að vera, fara ekki út í óheilbrigða tækni, vera með góða tækni í því sem ég að gera. Ef maður mjög góða, bara til að segja fólki sem að finnst gaman að prófa sig áfram, að gera það. Af því að maður verður alltaf náttúrulega að vera með heilbrigt common sense og vita hvenær eru að ganga langt og hvenær ekki og vera óhræddur við að sækja sér aðstoð til söngkennara eða fagfólk sem að getur sagt manni til og er tilbúin alltaf að hlusta. En þá getur maður nefnilega gert svo margt. Ardis var tilnefnd til Grímuverðlaunanna fyrir hlutverk sitt í Ariadnu af Naxos sem var sýnd í íslensku óperunni fyrir nokkru. Hér á landi er hún því fyrst og fremst þekkt sem óperusönguna. Hefur hún kannski verið skömmuð fyrir að daðra við annars konar tónlist en óperuna? Sko ég í rauninni, það alltaf verið að kritisera allt og ég veit að það eru svona hardcore klassikerar sem eru ofsalega móðgar og eru búin að hefja klassísku tónlistina upp í eitthvað heilagt eitthvað sem er bull og þá komið því, þannig kemur stöðnun þá er þetta orðið eitthvað svona snopp pakki og þá búið að gelda tónlistina klassísku tónlistina sem mjög erfitt að gera en það búið að sumum hefur tekist það af því að þá er þetta orðið eitthvað stíft snopp form sem að venjulegt fólk finnst það ekki hafa aðgang af og jafnvel alla hafa rétt á því að fá að njóta því það bara fyrir, þú veist, en þetta svo rangt og það sem ég hef verið ofta að berjast fyrir í bæði fyrir að syngja líka klassík, bæði fyrir að syngja óperur og ljóð og líka þegar ég er í þessu crossover. Tónlist er ekki heilug. Tónlist er kúltur, tónlist er eitthvað sem kemur frá manni sjálfum. Eins og klassísk tónlist, eins og önnur tónlist, er í rauninni fyrir alla. Hvað getur sagt okkur Greta við rokkin eftir Schubert sem við ætlum að taka hérna saman? Greta við rokkin er eitt, getur við sagt, að mínum uppáhalds söngljóðum eftir Schubert. Mér finnst þetta Schubert bara yfir höfuð, yfir mjög flott tónskáld. Af því að hann er svo rosalega klár í því að láta píanóið, sem er yfirleitt það hljóðfæri sem er að spila með söngurunum, lýsa því sem er að gerast, kannski, já, annarkvort umhverfið eða undir yfirborðinu, eins og til að mynda Greta við rokkin, það heyri maður í undirspilinu eða meðspilinu í þessu því að hann er ekki með undirspil, hann er bara með meðspil því að hann er með mjög flókið oft og flott eins og þú þekkir náttúrulega hérna píanóspil sko og það heyri maður bæði í þessum rokka því hún var að spinna sko það er ópasslegar ástríður í þessu, hún elskar hana mann og er rosalega ástfengin af honum en þetta verður alltaf vera undir yfirborðinu því hún getur ekki satt bara koma hann, ég elska þig, þú veist, hún verður að þetta er raunin svona falin ást og maður bæði heyrir í rokkinum hvernig hann er að snúast og maður finnur hjá henni bæði í laglínunni og í undirspilinu hvað þetta er á íslensku hérna, atmósferinu það er hérna andrúsloftinu Hvernig henni líður? Meine Rüstin, mein Herz schwer, ich find
Það kom út geisladiskur með þér Já. Fyrir nokkur síðan, Já, það sem var meðal annars var tónlist eftir þig. Já. Semirðu mikið? Já, ég geri það. Ég hérna, hef verið að semja slatta af lögum og verkum sem ég get tekið í sýninguna. Og þessi diskur, þetta óður fyrir diskurinn minn og hann hefur verið gefin út hérna heima. Hann var gefin út núna bara í fyrra og hérna er með... Bæði 50-50 af þessu klassísku aríum sem ég var að leggja saman við aðra tónlistarstefnuna sem ég var að segja frá og líka þessu klassík poppi með íslensku ívafi. Svo var ég að gefa út nýjan disk núna út í Þýskalandi sem hefur selst líka mjög vel. Ég kom með einhver gull og eitthvað svona úti, sko. Það er gaman að því. Gull fyrir sölu? Fyrir sölu, já. Já. Það virðist vera að, ég meina svona, óperaríur sem eru settar í aðeins léttari búning, það virðist vera frekar vinsælt. Já, það er það, en það kemur þetta, það er vinsælt, sko, það fer eftir hvernig maður gerir þetta. Maður heist sumt sem ég heyri sem eru svona útvatnað. Ég veit ekki alveg hvernig ég á að lýsa því, það finnst mér sumt, maður verður að fara eftir, maður verður að gera þetta vel. Ég meina, óperusöngur eru oft skammaðir fyrir þetta. Já, og það er þegar að koma svona hardcore klassikarar sko, og það er verið að nauðga á verkunum, sko, sem er ekki verið að gera, ekki nema að gera það illa. En það er sem allt sem að gera illa. Auðvitað er þetta ekki auðvelt, maður getur ekki, maður verið alltaf að finna, það er alltaf verið að búa til einhverja samninga, auðvitað. Maður verið að, ég söng eins og... Svo málamiðlun. Málamiðlun, smá mála, eins og ég söng hérna eina barokkaríu, sko, saman við... svolítið fór út í rock svolítið og fór svolítið hart upp og þá þegar þá kólaratór upp þá gæti ég ekki sungið jú, svona haldið var þetta ekki jú, þú veist það var
meina Bach hefur verið djassaður. Já, einmitt, til að mynda. Og það kemur alltaf mjög flott. En hefur verið skömmuð fyrir þetta? Sko, ég hef ekki verið skömmuð beint sko, frá manni til manns. Maður er svona, maður veit svona, já, maður finnur það svona, en fólk hefur ekki komið beint á mig með þetta. En það er svolítið fyndið samt að ég hafa verið, sko, fólk svona, óperusöngvarar úti og svona, sem er ekki alveg að gera sig grein fyrir hvað það er sem ég er að gera, hefur verið að spurja, já, ertu að syngja í hestasýningunni? Þú veist, ætlar ekki að koma aftur á sviðið? Ætlar, ertu, vilt ekki, hérna, finnst þér ekki, hérna, rauninni waste of time, sko, að vera að syngja í þessu hesta? Svona bara... En það er þetta viðmót hér? Nei, eiginlega ekki heima. Fólk er meira svona, já, að spurja, hvað er þetta? Og en fólk hérna, það er oft svolítið erfitt að útskýra fyrir fólki hérna heima hvað þetta, hvusla sýninga þetta er, af því að það er ekkit sambærilegt, sko. Við getum sagt, úti er þetta svona svo Holiday on Ice, það er líka sýning frá Disney, það sem þeir eru með, sko, allt á ís, og þá eru þeir með sögur og ís og brjálæslega flotta listaskautara, listaskautara, já. Sýningarnar í Disneyland eru ótrúlegar. Já, ég hef ekki farið á hvað það, sko, en ég sé, þeir eru með svona Disney sem þeir fara líka og þvælast á milli borga, sem alltaf svona stórum rýmum og svona. Og maður getur sagt, sko, þetta er eins og Disney on Ice, eða þetta Holiday on Ice, nema bara á þess að vera á svelli, við erum með hesta. Það er farið frekar hljóttundu hér heima þar til bara fyrir nokkrum árum síðan þegar þú komst fram á útitónleikum á Miklatúni. Ertu svona, ertu bara að setja stefnuna hingað að einhverju leiti í þínu tónleikahaldi? Sko, nei, ekkert frekar. Það bara kom, það, nei, ég hef ekki, sko, mér finnst óskaplega gaman að koma heim og syngja. Ég hef haft mjög gaman að bæða vinna á tónleikum heima hérna og í óperunni af því að mér finnst svo góður andur svona, en ég hef ekki verið að setja beint kannski stefnuna á það frekar heldur en bara, já. En hvernig líst þér á tónleikalífið hér? Mér finnst það æðislegt, mér finnst frábært hvað Íslendingar eru opnir og er að taka inn mikið þar að koma inn, sem ég hef heyrt, sko, mikið af góðu fólki að utana, sko, að utan. Og mér finnst líka kannski, að eina kannski, ef maður getur kritiserið eitthvað, mér finnst oft kannski vant að styðja meira íslenska söngvaran, af því að við eigum svo góða söngvara hérna heima, þeim eru frábærir og meika það stórt úti og það er svo, þetta gera svo margt og mér finnst þessi, mér finnst Íslendingar vinna yfirleitt, þeir eru oft svo, hvernig segir maður þetta á íslensku, þeir eru oft svo ókreftir þeir eru að vinna. Það er lítið að valdabaráttu finnst mér hérna, ég hef eiginlega aldrei lent í valdabaráttu þegar ég hef verið að vinna með á Íslandi. Hvorki við hljómsveitarstjórinn í leikstjóra, það er allir að vinna saman og þetta er náttúrulega eitthvað sem maður býður upp á eða vill gera og það öðrum finnst það ekki kannski passa og þá reynir maður náttúrulega bara að hliðra en maður getur lagt, það eru allir að leikjast og eitt að gera skemmtilegt og það gaman, sko. Stundin til að vega og vega.
Hvar sem ég fer, sé ég fjöldana fólki að leita að sjálfu sér, hvert sem liggur þess leið, hvert liggur leið. Ljóst er að Arndís er óvanaleg óperusönguna. Hún veigrar sér ekki við að taka áhættur og hún er ófeimin við að sveigja óperuaríur í átt til nútímans. Ég verð því að spyrja hvað henni finnst tilraunir til að nútímavæða óperur. Fyrir nokkrum árum olli klámfengin uppfærsla á brottnáminu úr Kvennaborunettu Mozart miklu fjaðrafóki í Berlín. Konstansi var að syngja aríuna sína sem er rosalega erfið að syngja og meðan að sko Bassa Selim var með hendurnar honum í nærbuxunum hennar víst allan tíman og svona. Ég fór ekki á þetta, ég nefndi þess ekki, ég hugsaði bara, ég styrkit ekki, ég fyrir ekki á þetta. En ég sko alls ekki það, má ekki taka þannig að ég sé ykkur, hérna, pempi á sviði. Ég, þess að segja, ég er til í allt svo framalega sem það er ekki verið að gera það, þú veist, á svona ódýranhátt, sko. Góður óperuleikstjóri er frábær og það er alveg rétt æðislegt að lenda á góðum leikstjóra, sko. En það er oft kannski maður lenda á fólki sem er ekkit rosalega hæfileika ríkt og er að reyna að binda bæði alls konar klám og ofbeldi inn í leikstýringuna til þess að hafa hana meira interessant af því að þeir geta ekki sagt, þeir hafa ekkit að gefa nema að reyna að nota eitthvað svona. Já, hefur lent ykkur svona klámóperum? Ekki sjálf, sko. Jú, nei, ekki sem ég sjálf. Ég bara, þetta er búið að vera svona, guðs ég lof ekki lent í að þurfa að leika í svoleiði, sko. En, þetta er, ég hef hort á svona eitthvað sem að vera bara orgju sena og meðan að, það er bara svona, krakkar, ef að manneski er berðasöð á sviðinu, ef það er að þjóna tilgangi, að þá, ok, en aftur á móti ef að, ef þú ert að setja berðasöð á manneski á sviði, að því að þetta er ekki annað í hug og ert að reyna að fá fólk inn út af það að sé berðasöð á manneski á sviði, að þá er það einhvern veginn ekki alveg að ég rétta sér. Er þetta algengt að söngur að syngja berðasöðir? Nei, það er ekki guði sér lof. Hvernig slakkar á frá tónlistinni? Áttu einhver hobby? Einhver hobby, svona, sko, það fer náttúrulega rosalega mikil tími í tónlistina. Og eða, þú veist, ég sest oft niður ef ég, þú veist, og sem lilla vísur eða ljóð eða texta og eitthvað svona. Svo, náttúrulega bara hitta vinun og svona, en svo eftir að ég fékk mér hundin, hún er bara hálfgerður hvolpur ennþá, þá finnst mér æðislega þægilegt að fara bara út að labba með hana þegar maður er búin að vera mikið stress og læti og flugvilar og fólk og eitthvað. Taka hundin bara eitthvað út fyrir borgina að labba og láta hana hlaupa og fylgjast með henn og henda spýtu. Það er bara svona æðislegt. Hundur er lífstíll. Hundur er bara lífstíll, það er ekki þannig. Hvar sérðu þið eftir, segjum 20 ár? Nei, eftir cirka 20 ár myndi ég endilega vilja ennþá vera að semja lög og texta. Ég myndi vilja endilega halda áfram
að þróa minn tónlistastíl og lagastíl. Alltaf gaman að koma fram af og til og syngja kannski eitthvað í þá áttina, en ég held ég verði ekkert eftir 20 ár. Þá er ég 60, ég veit ekki hvort að ég sé svo mikið þá, kannski mikið á sviði þá sjálf. En það sem ég langar til að gera líka og fara að byrja á núna, það er að fara að byrja að kenna. Ég hef aldrei kennt á ævinni og ég hef búin að safna svo mikið bæði, fá mikið í arf frá mínum söngkennarum og mínu fólki sem ég hef verið að vinna með í gegnum árin og líka af minni reynslu þar sem ég hef búin að vera að þróa sjálf og svona og mig langar eftir 20 ár að vera kennari. Ljúfur, gef mér lítinn koss af munni þínum. Vel ég mér hið vænsta nosur vinur, gef mér lítinn koss. Ber ég hand á báðum ós, blíð að gefa verum mínum. Ljúfur, gef mér lítinn koss af munni þínum. Vinur, gef mér en þá einn ástar koss af ríkum vörum. Eitt fyrir hundrað ungur svið, eitt fyrir þúsund rétta neitt. Einn en þú ert ofur sín, ég betur greiði svörum. Vinur, gef mér en þá einn ástar koss af ríkum vörum. Kossi festum kveð ég þig, kissi heitt mitt eftir læti. Fæ mér nesti fram á stig, fyrsti varð að kveðja þig. Vertu sæll og mundu mig, minni allri reyð og kjúti. Kossi festum kveð ég þig, kissi heitt mitt eftir læti.